Dal sigûr, cjalant Maman, si pues imparâ il furlan. Tant plui biel al è imparâ, se par fâlu si pues zuiâ. L'argoment di vuê al è... La lezion di vuê si intitule I colôrs. I colôrs par furlan a àn un gjenar, feminin e masculin, e un numar, singolâr e plurâl. Scuvierzìnju insiemi. Masculin singolâr, ros. Il papavar al è ros. Masculin plurâl, ros. I papavars a son ros. Feminin singolâr, rosse. La freule e je rosse. Feminin plurâl, rossis. Lis freulis a son rossis. Masculin singolâr, narançon. Il naranç al è narançon. Masculin plurâl, narançons. I narançs a son narançons. Feminin singolâr, narançone. La carote e je narançone. Feminin plurâl, narançonis. Lis carotis a son narançonis. Masculin singolâr, zâl. Il limon al è zâl. Masculin plurâl, zâi. I limons a son zâi. Feminin singolâr, zale. La panole e je zale. Feminin plurâl, zalis. Lis panolis a son zalis. Masculin singolâr, vert. Il zupet al è vert. Masculin plurâl, verts. I zupets a son verts. Feminin singolâr, verde. La jerbe e je verde. Feminin plurâl, verdis. Lis jerbis a son verdis. Masculin singolâr, blu. Il mâr al è blu. Masculin plurâl, blu al reste invariât in dutis lis sôs formis, duncje i mârs a son blu. Feminin singolâr, blu. Chiara e à une maie blu. Feminin plurâl, Chiara e à 10 mais blu. A proposit di colôrs, lu saveviso che no si dîs azûr, ma blâf? No? Cumò lu savês.